Lama hamiao je lama tongmabo belai himthogya thanglaiso khlaithogya lama kaham sanai para para rogo wairewai choba anglaijak khorang tisalaijak fiaba I rwnai datino rwnai hnoi tikhemang salburum sajagui phaio lukurok kami amchairokni lama hamia angmani birman bufuro yakakjak sinai abo lukurokni khub khubuno songmung angui kasajak omo haikeno tini Monibodra parani lama hamiani koktuma khanawi 48 koromchurani MLA poldangso a lamano thangui naikha lamano thangui naimani yagulo nukha lamani halok belaino hamia abo bai rungsrungnai rokbo thanglaiso khlainani bagui belaino jengjal nugo tai kami amjini lukurokbo thangphai khlainani bagui a lamatino belaino birmano klaija a lamabo tini tolao se kusugui thangsiu haste hapangno ebakhe haste hapang naikol nai rokno sawibo kono phano samungni samung khlai rejakliya abogui lukurokno kha thonoi thansa angui wani kaisa lama sunamui a lama tino thanglaiso khlailayo 2022 bisio July talo Amrit Soroborni tuino ban themani samung chengjagmani a ban thethani no je lama tongmani a lama tuini tolao kusugui thangma bai thanglaiso khlainani joglia a lama tei kuchukdagi phang haste hapangno sawibo sunamui rejakliya abagui amchaini lukurokmo kha thonoi baksa angui wanino lama sunamui a lama tino thanglaiso khlailayo wati wakhe a lama tei thanglaiso khlainani bagui belaino kirima singsa jefurupano yakung kasleui klaiui thangmano alamatei abono tini thangui nuguikha 48 koromchurani MLA poldangso o lamano dati sinam runani bagino chaitokjak MLA poldangso o lama dati sinam rujagya hingke aboni yagulo tamo samung khlaijaknai angno saimanai hinai 48 koromchurani MLA poldangso bini Facebook social media tei post khlaiui okogno sawi khnarekha lukurokno tei babaisa phaising haste hapangnobo